Yah, tabi peninga semua. Nyadi selamat kitai betemu baru ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama peninga, aku datai endang tetap deka merindang kita. Tetap deka becherita ke kita ngena cherita ke udah bisi de sedia ke aku ditu. Nyadi penatai aku ke pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita lekan. Ba tusun ke 50. Panjai cherita tu penyudah ke 50 tu. Nyadi tusun ke 49 nyin kemari kitai sama bela udah ninga lekan tu ke dikangau ke bala sida mering bala sida asun dia ke nulung sida ke ka ngiga munsuh ke udah nyerang rumah sida asun suba enti kitai ingat deh. Asun tu ke ngiga orang suba minta ngiga orang ke nulung sida iya. Nulung ngiga munsuh ke ngalah ke rumah sida iya din. Ukai ba rumah sida tuai rumah sebu dia, rumah sida iya din. Tang iya diatu ari rumah sebu dia. Nyadi orang ke digiga sida iya nya ke nulung raja berani ke digiga sida tak lekan empu. Nyadi udah sida ke datai dia nyu belaban sida enggau lekan enggau asun tadi laban nemu nya ke nya meh orang ke nyerang rumah sida suba. Nyadi nyu pengambih nya seduai belaban laban mering tu tadi ke ipar asun peda nyu bekaban ga enggau lekan iya nyu pedih ati lalu munuh entua iya enggau bini iya. Nyadi udah iya munuh nya iya lari nyadi betemu mering ke dalam mimpi pengawa nya sapa ke munuh apai enggau menyadi iya udah betemu mering laban kumang bisi madah ke mering. Nyadi mering tu tadi besemaya ka bebalas nyadi kena ngetas ulit tu ila endang sigi pala asun nya ka dibai mering. Pia deka aum iya enggau lekan nya tang chukup endur maya laban sida ke udah nanam ulit chukup udah uhh nungkun ke tiga hari madam ke api ke tungkun sida iya nya lekan lalu mai belili pulai iya madah ngagai mering nyadi atai ba timpuh maya kitai ka nurun ila uhh kitai nurun pia deka lekan. Nyadi pia mega ayuk enggau tinggi mulai kediri ga ngagai rumah sida geruna kin seduai nya nyadi jalang enda meh laban jalang ke udah bebini jadi enggau orang ke jadi enggau entiai ba rumah sida sebu dia. Nyadi kenu ku cherita tuai rumah Sebu enggau Demit nya udah mati. Nyadi sida lekan pen udah chukup maya anu mulai kediri sida iya pen pulai. Nyadi datai sida lekan tu ba menua sida iya din dia melekan lalu becherita utai ke nyadi ba rumah sida Sebu din. Nyadi sida serumah nya. Tusah amat ati ninga cherita lekan nya. Amat jai amat meh nasib mering enti pia deh. Apai iya mati, menyadi iya mati, au bini iya suba udah ga mati. Bini iya tu mati suba alah kayau laban bala sida lekan tu meh nya. Tang enda nemu sapa bagi sida lekan ke munuh iya nemu nya lekan nemu nya orang bukai tang bini bini mering maya nya mati laban bala sida lekan ke nyerang kin ngayau kin. Tang taja pia mering tau enda pedih ati ke bini nya mati. Nyadi kenu ko cherita puas puas lekan nya becherita enggau sida serumah din pasal utai ke nyadi nya laban nyu madah ke tuai rumah sebu enggau apai apai mering apai mering enggau menyadi mering nya mati dibunuh ipar iya empu ke nama Asun. Asun nya suba sigi munsuh. Nyadi sida dia nyu kira sinu meh ngenang cherita nya. Tusah amat mati sida ngenang utai ke baka nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya lebuh maya sida ke becherita ke nya nyadi lekan tu endang sigi bisi besemaya enggau sida dia laban udah ninga semaya mering enti ka ngetas ulit ila sida sigi ka ngayau ngiga menua munsuh ngiga menua dini endur asun nya diau tang menua endur asun diau nadai utai digiga mering sigi nemu ipal iya kati ku enda nemu endur sida nya nyadi mering ngemai ngayau. Ngiga munsuh nya. Laban iya ka nguna pala enti ulih endang sigi pala asun nya ka kena ngetu ulit tu ila. Pia deka lekan nyadi kitai kira nyendia kediri ari diatu. Laban sebulan ari ke ukai sebulan ku iya nya nyu berapa hari da ari ke diatu. Mering sigi bisi datai ditu ngemai kitai ngayau napat ke menua munsuh nya. Pia ko laban enti sida iya ngiga menua munsuh nya endang sigi dipansa enti di enda ngelaung rumah sida lekan sida geruna nya. Nya betul amat jalai nya kiya. Nya alai lekan tu lalu becerita enggau sida dia. Nyadi kenu ku cerita nya nadai nyadi ke penanggul ba sida lekan dia. Laban kebuah nya nadai nyadi ke penanggul, endang sigi pengawa kitai betulung ba utai ke berat baka tu. Nadai salah, kitai ila enti kitai bisi penusah, sida pun ulih nulung kitai. Lebih agi kitai udah nemu mering nya ukai orang sengapa. Enti kitai bisi penusah enda patut meh enda ulih datai mantu kitai. Pia deh ko sida lekan serumah dia nyaut utai ke dikaum ke lekan tadi. Nyo nama deh nyadi sida lekan serumah lalu besedia magang kitai bela nemu orang ke ba sida lekan serumah nya udah mayuh laban kebuah udah mayuh enti kitai ingat ke rumah. Iya ke udah kediri, iya ke kediri-kediri suba. Bala sida entua lekan nya empu, rumah sujut, rumah sinju suba. Udah diambi iya begulai enggau sida iya dia, begulai enggau lekan dia. Nyadi nyu bisi sida iya dia. Nyadi sida iya ke baum ke nya nyu mayuh nyu ka magang. Nyadi taja pen sida nya ka magang. Lekan tu enda puas ati laban dikira iya tentu tu ka kayau besai dibai mering tu ila. Ukai semina ngambi pala kena ngetau ulit aja. Pia deh ko lekan. Nyadi meda baka nya lekan tu lalu madah ke orang ngagai rumah Bagong dipadah ke iya, rumah King pen dipadah ke iya. Nyadi kenu ko cherita rumah Bagong enggau rumah Aking depadah ke magang, rumah Chang pun depadah ke. Nyu mayuh sida tu deh. Ari ke berapa buah rumah ke udah begulai nya tadi. Nyadi rumah Sujut enggau rumah Sinju udah nyadi siti begulai enggau sida lekan dia. Tang orang ke nambah dia rumah Bagong, rumah Aking enggau rumah Chang. Nya, ni enda mayuh sida nya dipadah ke lekan magang-magang laban lekan tu ngira nya kayau besai agi. Kenu ko cherita laban orang ke dipadah ke ngemayuh nya sida tu asuh dasuh lekan tu ngenatai kediri ngagai rumah lekan kiya kira. Seminggu empai ka datai deh. Enda ngasuh laun la. Laban kebuah enda ngasuh laun ngambi ke nyamai begulai dia lalu ngauk baum nama utai ke patut dikereja lebuh maya kitai ka nurun ila. Laban tu kayau besai. Pia deko lekan. Nyo nama deh. Betul amat. Sida lekan tu. Udah bepadah ngagai semua rumah ke deka patut dikangau sida nya tadi, sida iya pan nyendia kediri laban ditimpuh lekan endang sigi enda lama endur orang nya ka datai. Laban enda nemu pejalai sida lekan ari rumah sida iya mulai ke empu ari rumah sida sebu enta ngagai rumah sida empu udah lama dini enda nyau semak ari nya deh. Nyadi kenu ko cherita. Mering tu tadi udah meh chukup maya iya lalu ngemai sida serumah iya nya mupuk nurun ngagai ngagai rumah sida lekan kin. Laban rumah sida Jalang sigi dipansa dikira sida sida Jalang tu pun udah nemu laban udah ninga rumah sida Jalang ga rumah Geruna. Bala rumah geruna nya pan udah nemu laban udah ninga aum lebuh maya sida ke nanam ulit kemari. Pia deh ko runding Mering. Nyadi nama deh Mering tu lalu ngemai sida serumah nurun laban enggai ke laun laban nemu bejalai ngagai rumah sida lekan ke endang sigi umas iya pengelama. Nyadi maya sida ke nurun Mering tu lalu bejaku sida serumah iya dia. Chukup meh kitai asai aku mayuh kitai tu deh. Kitai serumah tu udah bisi ga tambah enggau rumah geruna, tambah enggau rumah sida. Unggal Lekan din. Udah chukup nadai ibuh ngiga mayuh amat. Nyadi iya ke ba dandang kami nya laban nya ke udah dalah ke munsuh suba. Angka nadai entu mayuh agi. Nyadi enti asun nya nyu nyaruk sebelah orang ba rumah nya angka tak nyamai kitai ngelaban iya deh. Tetebuk kitai orang ke din la. Pia deh ko mering nya. Tang taja pia kitai enda tau enda bejaga enggai ke bisi orang baru datai kia enggai ke asun nya nyengumbai orang rumah bukai. Mantu tu ke bejaga ba endur sida iya dia. Nyadi kitai enda tau enda ngering ka. Tang asun nya pan umbas iya enti kitai besatup enggau iya. Kitai ga meda sapa asun tu suba nyadi aku tu ngelala amat laban ke endang sigi begulai enggau iya ba menua sida din. Kati ku enda begulai deh. Iya nya ngiga demit nya suba deh. Meda demit nya. Enda dibunuh asun nya meh tangkap iya lalu ke bini iya. Nya iya lalu lekat din lalu bebini jadi enggau indu menua nyin suba enti kita ingat. Nyadi asun nya suba ke ngayau ngagai sida kiya betul maya sida asun ngayau nangkap demit suba meriang nadai dia enti bisi dia tembu meh laban meriang maya nya. Nya nama deh. Sida tu nurun lalu bejalai sida iya ngagai rumah sida Jalang, rumah sida Geruna din. Nyadi Jalang empu pen enggau laban Jalang nya sigi orang ke ba rumah sida Sebu dia. Nyadi diatu nyukai Sebu tu rumah laban Sebu nya ketuai rumah udah mati. Nyadi tu sida iya empai empai berunding ke nukar nya laban mering tu empai bisi hari berandau ke utai baka nya. Nyadi. Nganti udah ngelebus pengawa sekali udah ketau ulit baru sida ka berunding ke nya. Nyadi diatu agi disebut rumah Sebu nya taja pia udah mati. Nyo nama deh bejalai meh sida iya. Enda berasai sida bejalai enda datai sida ba rumah Geruna dia. Nyadi datai ba rumah Geruna orang ke ba rumah Geruna nya endang sigi tudah besedia magang nganti sida nya ngemai nurun. Nyadi kenu ku cherita sida bemalam ba rumah sida Geruna dia. Bemalam semalam laban ke enggai lama. Laban pejalai ngagai menua sida Asun ke numbas iya ga. Nyadi sida baka ke ngerumban. Nyadi pia mega orang ke ba rumah geruna nadai ga ngetan sida lama laban nemu pejalai sida iya jauh deh. Nyadi hari siti sida iya angkat ari rumah geruna nya nuju rumah sida lekan kin. Nyadi pejalai ari rumah geruna nya kin pan umbas iya. Tang laban sida tu endang sigi pejalai ngerumban nadai utai dikenangi tang dipajak ka iya. Laban jalai nya endang sigi udah tengah bala sida Jalang lebuh maya ke padah suba deh. Nyadi kenu ko cherita nyu enda lama sida iya lalu datai semak ngagai rumah sida Lekan kin. Nyadi orang ke nemu endur Lekan tu tadi endang sigi Jalang nya laban Jalang ke udah bepadah kin suba udah betanya. Nyadi nyu semak dia. Dia mering ninga utai tak chapuh. Nyadi Jalang madah eh ke dinga chapuh nya nya rumah sida lekat ba nya. Pia deh ko Jalang madah ke mering. Kira udah datai meh kitai tu dia. Nyadi nyau senang mati laban udah natai ke empu ditu. Kira nadai penanggul agi. Orang pun udah chapuh dia angka sida nya sigi udah besedia meh nya. Pia deh ko. Jalang bejaku enggau Mering. Nyadi maya nya sida nya chapuh laban endang sigi nganti penatai sida Mering nya. Agi ga orang ke dipadah ke lekan nya tadi ari rumah Bagong, rumah Aking, rumah Achang nya udah bisi datai dia magang dini enda nyu penuh deh nyu chapuh. Nyadi maya nya enda lama udah nya dia meh sida. Mering tu lalu ngenatai ke empu ngagai rumah lekan kia. Nyadi kenu ku cherita amat tekenyit Mering enda nyadang orang ke bangat ngemayuh nya udah dia. Laban dikira iya rumah sida lekan dia nadai ga bangat orang ngemayuh nya. Tang sekali dia iya meda utai nya ngemayuh nya. Nyadi ati iya chukup senang. Iya ngemayuh tu. Tak nadai beleman ngelaban utai kin ke. Laban nya dia udah nemu utai din deh. Enti beketu. Nyamai amat meh kitai tu. Pia deh ko. Mering nya tadi. Nyo nama deh, sida iya pa enda nangguh lama dia laban orang ke dia udah besedia magang dibai lekan. Udah nemu. Nyadi pia mega sida iya bemalam semalam aja hari siti sida ka nurun. Nyadi kenu ko cherita taja pa sida nya semalam aja sida tu pen ngenang ngedang mimpi ke manah burung ke manah endur nurun enti mimpi ke jai sapa ke enda lantang tau ninggal ke empu ba rumah lekan dia. Pia deka aum bai lekan tu. Taja pa nya mering empu aum sida ka berangkat ari menua nya sida pen ngiga burung ke manah enggai ke bisi penanggul lebuh maya sida ngenatai ke empu ba menua munsuh. Pia ko bai. Aum debai Lekan ke udah datai ba rumah dia. Taja pe nya mering empu aum tang datai ba rumah Lekan, Lekan ke ngatur pengawa sida iya. Nya nama da hari siti sida iya ka nurun Lekan lalu nanya sida iya bekeni ko kenyap kita malam tu tadi. Manah magang, lantang nadai utai ngachau. Sapa kita ke enda manah ke nya tau ninggal ke empu ditu. Awak ke kita nya nyaga enggau bala ke ditu bejaga ke rumah ditu ke. Pia deh ko. Lekan nya bejaku enggau sida iya. Tang maya lekan ke nanya sida nya nadai siku sida nya madah ke empu enda lantang. Nadai siku sida madah ke deh empu jai mimpi deh. Sema ke bisi. Mimpi kena manah pan enggai sida madah kediri. Dini ka madah kediri deh. Enti bisi mimpi kena manah. Nyu malu kita udah datai ba menua orang nya. Ukai nya diri serumah. Enti deh madah empu enda manah enda lantang enda malu deh. Nyadi sida tu kira manah magang mimpi. Mujur meh nya. Pia deka ati sida din nyadi sida iya sama bela nurun ari siti nya. Nyadi kenu ku cherita pemayuh sida nya tadi. Iya siti emperan endur sida nya betampung bejalai deh enda chukup pemanjai tangkai jalai sida nya betangkan. Nyu kelalu mayuh deh. Nyadi laban sida tu ke udah chukup mayuh. Nadai utai deka nangi, sida tu ba rantau jalai endang semampai richah belama. Nyadi orang ke sigi dulu endang sigi mering udah nya ditangkan ke lekan. Nyadi seduai iya menyadi kepala dia. Nyadi ketuai maya ke nurun ngayau tu. Laban kebuah enggai ngasuh lekan nya ngenudi kediri. Laban lekan nya siku ari orang ke tau dikarap ke mega. Ukai tak tau dikarap tang lekan nya meh orang ke kering agi. Kering agi ari meriang rangkal dipeda kitai rangkal tudah lekan tu deh. Ka bebesai agi ari meriang rangkal iya. Nyadi bejalai meh sida iya endang baka selama amat utai ke dempa ulih sida iya ba rantau jalai enti utai nya mimit mimit enda tentu chukup tang laban sida tu bela rajin magang ke begiga ke utai dempa besumpit ke burung jelu nyadi nadai tentu ulih bebagi enda tunu bela nunu ke dempa diri empu aja utai nya kelalu mayuh tu enda ulih tunu pulai bela makai baka nya. Ngai narai alai intu tang baka ke ngintu diri idup ke api. Endur sida ngidup api pun ukai nya siti tumpuk. Maya sida ke bemalam ba kampung din. Pia mega sida ke bemalam di kampung pun ukai siti emperan aja endur sida tu. Laban nya udah kelalu mayuh. Nyadi enti maya ke berangkat ari endur siti nya kenu ku cherita endur sida ka mupuk betampung-tampung bekangau madah ke. Mupuk deh, enti ne pia bisi tinggal ke di belakang deh enda penyauh nya, pemayuh sida iya. Nyo nama deh nyu kepuas sida bejalai baka nya taja pa sida tu mayuh, pejalai sida endang laju laban sida tu endang sigi orang ke sigi kering sigi berani magang ke enggau ditu ukai tu orang sengapa. Nya kebuah sida tu bejalai enda berasai. Nyadi kenu ku cherita sida nya bejalai nyu udah nyemak empu ngagai menua sida. Laban tu nadai utai digiga-giga. Menua nya endang sigi ditemu deh laban nya mering empu ke ngulu dulu ke sida iya udah nya tangkan ke lekan. Nyadi maya sida ke datai ba menua sida Asun din sida iya meda rumah ke dia. Iya ke enda angus, iya ke agi bisi bedegi da peda sida tak sunyi magang. Tak nadai orang nyadi iya ke udah angus udah retung-retung nyadi rumah ke sunyi sunyi tak enda nemu nama utai ke ngasuh nya retung sida tu laban mering maya nya. Ke benung bepantap enggau. Lekan iya ke ditaban ke Kumang ke lari nya. Rumah nya empai ngemalat nya. Nadai peda baka nya. Tang sekali tu sida iya ke datai dia meda utai nya udah nadai agi. Nya udah tinggal berapa mimit aja ke tinggal dia. Kenu ku cherita. Nyadi utai tu dipeda sida iya nya udah retung magang tumpuk rumah ke dia. Nyadi orang dia penadai nyau sunyi laban sida tu tadi enda nganti hari ke malam sida tu chukup mayuh deh. Endang sigi datai ba menua sida sigi lalu nyerang lalu niki deh tang nama utai ke diserang nyu nadai orang ba rumah nya. Ba menua nya pan dandang nya pan nadai. Nyadi meda nya nadai orang laban bisi ga rumah ke enda dempa api dia sida iya pan. Lalu bemalam dia nganti hari siti. Laban dikira mering, enti nadai ditu, Asun tu tentu ngerari kerimpu ngagai rumah orang kena jauh ari tu. Pia deh ko runding mering nya tadi. Nyadi sida iya bemalam dia laban ke hari nyemekang nyumbah iya endur sida ngenatai kerimpu dia laban ke engka utai ke nama utai ke patut nempa enda nempa sida malam dia. Enda nentu chukup rumah ke agi tinggal nya iya ke agi muram degi nya kenu ko cherita. Endur sida iya laban sida tu kelalu mayuh. Nyu agi bisi tinduk sebelah tengah laman kedua tang taja pia utai ke ba rumah nya bisi anyung tengah laman endur sida ngaga endur tinduk. Laban utai nya kelalu mayuh deh bilik ruai semua ne ke dia enda chukup laban sida tu. Nyadi bemalam sida iya dia. Laban asun nya ke nadai da peda ba rumah nya. Nyadi maya sida ke bemalam dia laban meda asun tu nadai dia nyadi orang bukai pe nadai meh ba rumah nya nyu sunyi taja pe rumah nya agi bisi. Nyadi da pelaba ke mering sida tu endang sigi ngelari ke diri empu ngagai rumah kutut. Pia deka mering. Nyadi rumah kutut tu enda jauh ari tu. Tang enti kitai nya ngagai rumah kutut kin ngiga asun tu, kitai ka bejaga amat amat taja pun kitai tu mayuh. Enggai ke kitai tu enda ulih jaga. Laban ba rumah kutut nya kenu ku cherita bisi empat iko orang ke nyengala Raja Berani dia. Kelimpah ari tuai rumah kutut nya. Nyadi tuai rumah kutut nibuh kira endang sigi temu tegal kering. Tang empat iku manuk sabung tuai rumah kutut nya pan pama meh nya pia deh ko Mering bejako enggau bala sida dia. Mering kebuah nemu kati ku enda iya udah bebini jadi enggau orang. Jadi enggau puyu suba deh ba menua sida asun nya. Nya iya nemu. Iya tuai rumah dia suba deh. Mering tu nyadi tuai rumah dia. Apai empu tuai rumah iya bebini dia nyadi tuai rumah dia. Nyadi rumah sida udah anchur rumah sida dia. Nyadi mering tu meka agi dia tapi tang mering tu ukai enda pulai kiya agi. Nyadi kenu ku cherita empat iko ke ba rumah kutut dia empat iko ngaum tuai rumah kutut. Iya nya tuai rumah Kutut empu, Nyalung, Bungkam enggau Kayan. Nyadi Kayan tu ukai bansa tu ngagai ke kita Sarok ah. Nama orang tu de padah ku orang ditu ukai bansa ukai bansa Kayan nama iya Kayan. Nyadi nya meh orang ke berani orang ke kering ba rumah Kutut dia. Pia deka meriang bejaku enggau sida iya. Nyadi enti kitai kin. Kitai mupuk pegila, kitai enda tau enda ngering diri empu manah-manah. Nyadi kitai ke patut ngibun tu kira baka unggal lekan anang begulai enggau aku laban iya kitai tu bala mayuh. Enti aku tu da mua, iya da belakang. Enggai ke orang tak nyerang ari belakang, nadai orang ngetan ngering ke bala kitai. Pia ko. Mering nya bejako. Nyadi pia mega Bagong asuh iya tengah ga. Nyadi Aking asuh iya tengah kira tang dua iko nya enda asuh iya begulai Bagong enggau Aking. Nya ga sigi orang kering laban sida tu kelalu mayuh deh. Nyadi enggai kena alah jaga tubuh mimit. Nyadi kenu ku cherita laban sida ke empat iko tu nyaga sida nya angka ulih. Laban enti mering ba mua, lekan di belakang nyadi aking enggau tuai rumah aking enggau tuai rumah bagong tengah-tengah. Nyadi bisi mentua rumah bukai nya bala tau rumah Acheng enda sida ngarap ke nya laban empa orang nya empai peda tang enti munyi ku cherita laban lekan ke betusi madah ngagai Mering tuai rumah Bagong enggau Aking nya endang sigi orang ke tau dikarap. Ari nya dua iko nya suah nyaga tengah-tengah. Nyadi nama deh sida iya bejalai kin. Mupuk meh sida iya belubah-lubah deh. Nyadi kenu ko cherita sida tu ke bejalai kin utai ke ngasuh Mering tau alit ati laban rumah nya dia suba enda ngeretung nya enda nganguh ngemalat nya dia. Tang nya nya udah nyuka ambih tinggal mimit nyeda ke bedau. Nyadi panjai runding mering ditu bisi munsuh bukai ke ngereja ke nya ke udah pemulai sida lekan tu suba tau ke nadai sapa orang nya. Pia deh ko runding mering dia tang taja baka nya iya. Nadai ibuh ke nya laban endang sigi amat ka ngiga pala asun. Ka munuh asun nya meh ke batang ka kereja ke amat deh. Nyadi deleka kitai bala sida mering tu ke bejalai ngagai rumah kutut ke nuju rumah kutut sida tu sekali tu. Diatu kitai nyau ngenang asun ke ngelari ke empu ari rumah sida sebu din suba udah ke munuh Sebu enggau Demit. Datai ba menua sida dia suba, iya lalu mesan sida ke agi bisi ba menua nya. Nyadi laban mayuh rumah semak dia, iya lalu ngemai bala sida nya pindah ke bukai. Nyadi amat meh ke sangka Mering tu ngelari ke empu ngagai rumah Kutut kin laban takut ke munsuh bisi ngagai sida kia ba rumah sida dia. Nyadi enda lah tan ke nya laban nemu munsuh ke ka ngagai sida nya ke bemunsuh enggau iya nya ukai orang sengapa. Pia deka Asun nya becherita nyadi ipar ipar iya empu iya nya enti madah ke orang endang sigi mayuh orang ke dibai iya. Nyadi ipar iya nya ke padah ke iya datai din nyu enda manah enggau iya nyu ka munuh iya. Nya kebuah iya lari pia deka cherita iya ari nya iya minta tan ke orang ke. Ba rumah kutut nyadi kengka sida ke dia pindah ngagai rumah kutut enda dibai enda dasuh ninggal ke empu ba endur sida ke lama nya. Nyadi endur sida ke lama nya bai asun nya tunu magang tinggal mimit aja. Kebuah nunu nya ngambi munsuh enti bisi ka balas kia meda sida udah nadai sida iya nadai ngiga agi laban udah dikira bisi orang bukai ngalah ke rumah sida iya. Pia ko runding Asun nya kebuah rumah nya bangat nyeretung ambiah baka nya tinggal mimit aja. Asun empu ngemai sida nunu nya. Baka nya ko cherita tadi. Nya nama deh taja pan sida mering tau meda utai dia udah angus laban mering tu sigi enda puas ati laban ne sigi amat ka ngiga Asun nya tadi. Iya sigi enda puas ati taja pan nya udah angus iya teka ngiga ngagai rumah kutut kin. Nyadi hari siti sida berangkat kin kenu ku cherita. Bejalai meh sida iya umbas iya ga pejalai ngagai rumah kutut. Sida iya endang munyi utai ke dipadah ke Mering laban Mering ke udah ngelala orang nya enda ngasuh sida bangat telunga-lunga bejalai semampai ngering diri belama. Laban kebuah pia, empat iko raja berani ke ba rumah kutut nya tambah enggau asun dia, sida nya enti kitai mekang-mekang nya udah chukup kuat, udah chukup tan ngelaban munsuh ke ngalahka sida iya. Tang nasib kitai tu mayuh nyadi rumah orang nya umbas iya bisi ke meniga puluh pintu. Bisi nya disatup kitai. Pia deka. Mering bejaku enggau sida iya. Nyadi taja kitai mayuh begitu, anang kitai tak telunga-lunga enda bejaga laban rumah nya kuta orang dia endang sigi amat udah chukup. Tegap aku nemu laban nya segulai ngabang enggau kami ke ditu suba. Pia deh ko Mering. Aa nama deh sida iya udah dipadah ke Mering semua pengawa bekeni ku gaya rumah menua kuta orang ke kering dia udah ditemu. Meriang magang, sida senang ati laban utai nya udah temu. Ni ke bangat ke nyengala kering lalu dia endur sida bebagi niki deh laban meriang udah nemu dini bilik orang ke kering nya tentang ni. Nyadi sida ke bela kering tadi lalu bebagi ngalah ke nya pia deh ko sida tu deh nya sida nadai entu irau. Nyadi peninga sida. Mering enggau bala sida lekan tu udah ngenatai ke empu nyu semak enggau rumah sida kutut dia. Nyadi jam kitai pe nyu semak nyu ka datai ba pengujung nyadi. Cherita lekan ba tusun ke 50 leka ke aku naka tu nyadi tusun ke 51 dinga kitai baru pegila aku minta bala kita ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share nyadi ba tusun ke 51 ila kitai nemu lekan ka mering bedengah asun nya ila. Aa dia meh kitai ninga tang orang ke amat ka ngiga asun nya endang sigi mering nyadi kita ka nemu cherita tu cherita lekan nyadi sapa seduai bedengah nya ila aa ila kita nemu sangka kita sapa bedengah asun nya ila lalu pia mega raja berani ke empat iko dia laban orang nya ke sigi ka ngering ke asun nya kati ku enda bala sida iya nya segulai makai nyadi peninga aa ke sekali tu kira naka tu. Aku minta, aku ngarapka kita sama gerai lalu bulih berekat ari Tuhan kitai nyadi lantang senang dalam semua pengawa. Nya aja. Terima kasih.